I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness if you wanna play tough. No, korralikult seda kohtumist siin Keilas alustanud. Vanags ja seal Müranenkost mööda ja Müranenko, kes sel hooajal Radulitsit otsitakse, aga mitte kuidagi, kui Keila meeskond ei ole suutnud oma orvaalis keskmängijad korvi all üles leida ja selle, et ta kuidugi kogu Liepaja meeskondaks ole. Vanags, vahel ka need rinnaku lõpud kippuvad päris korralikus umbe jooksma, aga umbe jooksma täpselt selle hetkeni, kui Vanags läheb ja paneb koos veaga kotti, ehk siis 10-2 puudumisel Keila mäng väga palju kannatada sellest ei olegi saanud, siis täna tuntakse küll. Siis Tammi üritab taktikalist viga teha, see ei õnnestu ja Vanags paneb kiirrünnakus palli korvi, nii et paneb on saudis palli mängu. Vanags kohe ise teele, no sellel mehel kätt on ja natukene kaitsis võib poati jalga sirjeks lasta ka. Maljaga pooleks ühelduna muidugi. Väike kommunikatsiooni error. Palli jääb lätlastele. Nii see just täpselt oligi. Vanags Ryanti vastu. Hästi Ryan seisab, aga kõige selle kiuste Vanags ikka vaja. Palli kätte. Ja tõstab ära ka. Tundub, et Keila siia mängu täna ikka lõplikult tagasi. Ei kuidagi ronida. 40. Oleks iga juhulikult Keilale valmis kaotus täna. Eelkõige arvestades, et 86 on täna ikkagi päris korraliku mängu näitab. Töötel vanaksid Meinartile ja asjad läinud väga rasket. Vanaksi kolmene. Läheb see ka. Tõsutit normaalajas. Keilu päevad käima. Vanaks. Asutada tuulikus hetkel Vanaks. Juba oma selle hooaja 10. Võidu. Vanaks saab sealt veel ka 8. lauapalli. Ja tõstab ära ka. Nii et Richards Vanaks on teinud ikka...